Bazen insanın yüzü sakindir ama kalbi fırtınadır. Dışarıdan bakınca her şey normal görünür. Konuşur, gülümser, insanların arasında yürür, günlük işlerini yapar. Kimse onun içinde ne kadar ağır bir sessizlik taşıdığını bilmez. Ama gece olup da kapılar kapandığında, herkes dağıldığında, kalabalıklar sustuğunda insan kendi kalbiyle baş başa kalır. İşte o an bazı yaralar konuşmaya başlar. Bazı kırgınlıklar yeniden kanar. Bazı sorular göğsün içinde dönüp durur. Neden böyle oldu? Neden ben bu kadar yoruldum? Neden dua ettim de hala kapı açılmadı? Neden insanlar beni anlamadı? Neden kalbim bu kadar ağır? Ve bazen insan bu soruların altında ezilirken sadece bir şey duymak ister. Allah beni görüyor mu? Allah bu halimi biliyor mu? Allah benimle mi? Ey kalbi üzgün insan! Allah senin kalbine bazen büyük seslerle değil, sessiz işaretlerle konuşur. Bazen bir ayetle, bazen bir dua cümlesiyle, bazen içinden geçen yumuşak bir huzurla, bazen seni tam düşecekken tutan görünmez bir sabırla, bazen herkesin sustuğu anda kalbine doğan şu hakikatle: ben seninleyim. Allah üzgün kulunun kalbine önce varlığını hissettirir. İnsanların kalabalığı içinde kaybolduğunu düşündüğün anlarda bile Allah seni kaybetmez. Sen kendine anlatacak kelime bulamazken Allah kalbindeki düğümü bilir. Sen kimseye söyleyemediğin acıyı içinde saklarken Allah o acının rengini bile bilir. Sen ben artık dayanamıyorum diye sessizce içinden geçirirken Allah o sessizliği bile duyar. Allah'ın kuluyla konuşması her zaman kulakla duyulan bir ses değildir. Bazen Allah kalbe sabır indirerek konuşur. Bazen umudu söndürmeyerek konuşur. Bazen kapıyı kapatıp başka bir yola çevirerek konuşur. Bazen kaybettiğin şeyin ardından seni daha büyük bir zarardan koruyarak konuşur. Bazen içindeki isyanı duaya dönüştürerek konuşur. Bazen gözyaşına secde kokusu vererek konuşur. Sen sadece dışarıda bir cevap arıyorsun. Ama belki cevap kalbinin içinde çoktan başlamıştır. Belki Allah sana şöyle sesleniyordur: bu acı seni bitirmek için değil, seni bana yaklaştırmak için geldi. Bu yalnızlık seni terk etmek için değil, kalbini korumak için verildi. Bu gecikme seni unutmak için değil, seni hazırlamak için yazıldı. Bu kırgınlık seni karartmak için değil, seni daha derin bir kul yapmak için geldi. Üzüntü insanı çok inceltir. Gülüp geçtiğin şeylere artık gülemezsin. Eskiden önemsemediğin bir söz kalbine ağır gelir. İnsanların küçük gördüğü bir mesele senin içinde kocaman bir yara olur. Ama bu incelmiş halin bazen rahmet kapısıdır. Zira kalp kırıldığında sertliği azalır. Sertlik azalınca dua daha derinden çıkar. Dua derinden çıkınca kul Rabbine daha gerçek bir halle yönelir. İnsan en samimi dualarını çoğu zaman gülerken değil, ağlarken eder. Bazen dilin söylediği dua kısa olur ama kalbin duası çok büyüktür. Bir Allah'ım dersin ama o tek kelimenin içinde yılların yorgunluğu vardır. Bir yardım et dersin ama o cümlenin içinde anlatamadığın yüzlerce acı saklıdır. Bir beni bırakma dersin ama o sözün içinde bütün ömrünün korkusu vardır. Allah o kısacık duanın içindeki büyük feryadı bilir. Allah için uzun cümleler kurmak şart değildir. Kalbin doğru yere dönsün yeter. Samimiyet varsa bir iç çekiş bile dua olur. Bir gözyaşı bile arz olur. Bir sessizlik bile Allah'a yükselir. Kur'an bize zorluğun içinde kolaylığın varlığını öğretir.
İnsan genelde kolaylığı zorluktan sonra bekler. Bu dert bitsin, sonra rahatlarım der. Bu kapı açılsın, sonra huzur bulurum der. Bu insan değişsin, sonra iyileşirim der. Ama Allah'ın vaadi çok daha derindir. Zorlukla beraber kolaylık vardır. Yani sen acının içindeyken bile Allah sana bir kolaylık hazırlıyor olabilir. Sen henüz görmüyorsun ama o kolaylık yoldadır. Belki bir insanın sözüyle gelecek. Belki bir ayetin kalbine düşmesiyle gelecek. Belki gece yaptığın duadan sonra içindeki ağırlığın azalmasıyla gelecek. Belki hiç beklemediğin bir kapının açılmasıyla gelecek. Belki dışarıdaki mesele değişmeden önce içerideki kalbin güçlenmesiyle gelecek. Kolaylık her zaman olayın bitmesi değildir. Bazen kolaylık, olay sürerken kalbin ezilmemesidir. Bazen kolaylık, ağlarken bile Allah'tan kopmamaktır. Bazen kolaylık, beklerken isyan etmemektir. Bazen kolaylık, Rabbim biliyor diyebilmektir. İşte Allah, üzdün kulunun kalbine böyle seslenir. Sen bu yükü tek başına taşımıyorsun. Ben senin sabrını görüyorum. Ben senin sustuğun yerleri biliyorum. Ben senin içinden geçen ama kimseye anlatamadığın cümleleri işitiyorum. Sabır, insanın acıyı yok sayması değildir. Sabır, acının içinde Allah'a saygıyı kaybetmemektir. Sabır, ben hiç üzülmüyorum demek değildir. Sabır, üzülüyorum ama Rabbime isyan etmiyorum diyebilmektir. Sabır, gözyaşını inkar etmek değildir. Sabır, gözyaşını Allah'a götürmektir. Sabır, kalbin paramparça olurken bile dilini Allah'a karşı edepte tutmaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, sabrın musibetin ilk anında gösterilen duruş olduğunu haber vermiştir. İlk an çok zordur. Haber yeni gelmiştir. Kalp hazırlıksız yakalanmıştır. İnsan ne diyeceğini bilemez. Bazen dizlerinin bağı çözülür. Bazen göğsüne ateş düşer. Bazen dünya bir anda daralır. İşte o anda dilinden ne döküldüğü çok önemlidir. Elhamdülillah diyebilen kalp acıyı yok saymaz. Ama acının üstünde Allah'ın hükmünü tanır. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun diyebilen kalp, kaybın içinde dönüş hakikatini hatırlar. Allah bana yeter diyebilen kalp, insanların yokluğunda Rabbin varlığını bulur. Bu cümleler kolay söylenmez. Bunlar önceden kalbe yerleşmiş iman cümleleridir. İnsan rahat zamanlarında Allah'ı anarsa, zor zamanlarında kalbi Allah'a daha kolay döner. Rahat zamanda dilin zikre alışırsa, musibet anında dilin tamamen karanlığa teslim olmaz. Bu yüzden bugün, daha her şey bitmeden, daha kalbin tamamen güçsüz kalmadan, Allah'ın adını kalbine yerleştir. La ilahe illallah, hasbunallahu ve ni'mel vekil, la havle ve la kuvvete illa billah, ya Latif, ya Selam, ya Rahman. Bu zikirler sadece kelime değildir. Bunlar kalbin tutunma ipleridir. İnsan bazen düşüncelerinin içinde boğulur. Ama bir zikir gelir, zihindeki karanlığı keser. Bir Allah deyişi gelir, kalbin yönünü değiştirir. Bir Ya Rabbi fısıltısı gelir, insanım içinde hala bir kapının açık olduğunu hatırlatır. Allah üzgün kullarının kalbine bazen dua kapısını açarak seslenir. Dua edebilmek bile büyük bir nimettir. Bazen insan dua edemez, ağzı kapanır, kalbi taş gibi olur, umudu azalır, eli kalkmaz, kelime bulamaz. Eğer sen hala dua edebiliyorsan, bil ki kalbinde rahmetten bir iz vardır. Allah seni tamamen bırakmamıştır. Dua, kulun Allah'a ulaşma isteğidir.
Ama o isteği kalbe koyan da Allah'tır. Sen Allah'a dönmek istiyorsan, bu bile O'nun sana açtığı bir kapıdır. Sahabe büyükleri, duanın kabulünden önce dua edebilme nimetini önemserdi. Zira dua etmeyi nasip eden Rab, kuluna rahmet kapısını kapatmaz. Belki duan hemen istediğin şekilde kabul olmayacak. Belki bekleyeceksin. Belki cevabı başka bir yerden gelecek. Belki dünyada istediğin şey, ahirette daha büyük bir rahmete dönüşecek. Ama şunu bil, Allah'a yönelen hiçbir samimi dua kaybolmaz. Dua göğe çıkar ve Allah'ın ilminde saklanır. Sen unutursun ama Allah unutmaz. Sen boşa gitti sanırsın ama Allah boşa çıkarmaz. Sen cevap gelmedi dersin ama belki cevap seni koruyan bir gecikme de gizlidir. Bazen Allah duanı kabul eder, istediğini verir. Bazen duanı kabul eder, istemediğin bir belayı senden uzaklaştırır. Bazen duanı kabul eder, karşılığını ahirete saklar. Bazen de duanı kabul eder, önce seni değiştirir. Sen aynı duayı etmeye devam edersin. Ama bir gün fark edersin, eskisi kadar paniklemiyorum. Eskisi kadar kırılmıyorum. Eskisi kadar korkmuyorum. Eskisi kadar insanlara bağımlı değilim. Eskisi kadar karanlık düşüncelere teslim olmuyorum. Bu da duanın cevabıdır. Kalbin değişmiştir. Allah seni içinden onarmaya başlamıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı, üzgün kalpler için en büyük rehberdir. O da yalnız kaldı. O da sevdiği insanları kaybetti. O da haksızlığa uğradı. O da taşlandı. O da incitildi. O da insanların en ağır sözlerine sabretti. Taif'te bedenine taşlar değdi. Ama kalbi Allah'tan kopmadı. O an yaptığı dua, kırık kalbin Allah'a nasıl konuşacağını öğretti. Allah'ım, güçsüzlüğümü sana arz ederim. Bu cümle ne kadar derindir. Kul güçsüzlüğünü insanlara ispat etmeye çalışmaz. Allah'a arz eder. Ben yoruldum der. Ben zayıfım der. Ben acizim der. Benim gücüm yetmiyor der. Ve ardından teslimiyet gelir. Sen bana darılmadıysan, ben bu çektiğim sıkıntıya aldırmam. İşte gerçek kulluk burada belirir. İnsan acıdan hoşlanmaz, zorluk istemez. Ama en büyük derdi Allah'ın rızasını kaybetmek olur. Eğer Rabbim benden razıysa, insanlar beni anlamasa da olur. Eğer Rabbim beni görüyorsa, herkes beni yok saysa da olur. Eğer Rabbim bana yakınsa, dünya uzaklaşsa da olur. Bu cümle, üzgün kalbin en büyük ilacıdır. Allah sana darılmadıysa, her şey yeniden başlayabilir. Allah rahmet kapısını kapatmadıysa, hiçbir kayıp son değildir. Allah seni tövbeye çağırıyorsa, geçmişin seni tamamen mahkum edemez. Allah seni sabra davet ediyorsa, bu imtihan boşuna değildir. Bazen Allah, üzgün kuluna bir insanın diliyle konuşur. Tam ihtiyacın olan anda biri gelir ve Allah seninle der. Bir video dinlersin, içindeki cümleyi duymuş gibi olursun. Bir ayet karşına çıkar, sanki doğrudan sana inmiş gibi kalbine dokunur. Bir dua okursun, yıllardır içinden geçen şeyi ifade eder. Bunları tesadüf sanma. Allah kuluna bazen kulları vesilesiyle teselli gönderir. Bir dostun omzu, bir annenin duası, bir çocuğun masum sözü, bir alimin nasihati, bir ayetin vaktiyle karşına çıkması, bunların hepsi kalbe gelen rahmet işaretleri olabilir. Ama en derin teselli yine Allah'ın kelamındadır. Üzülme, Allah bizimle beraberdir. Bu söz Sevr mağarasında söylendi. Dışarıda düşman vardı, görünürde çıkış yoktu.
Müşrikler çok yakındaydı. Ama Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kalbi Allah'a bağlıydı. Hazreti Ebubekir'e üzülme dedi. Sonra asıl teselliyi söyledi. Allah bizimle beraberdir. Bu cümle sadece o mağarada kalmadı. Kıyamete kadar üzgün kalplerin sığınağı oldu. Sen de kendi mağaranda olabilirsin. Bir çıkmazın içinde, bir korkunun içinde, bir yalnızlığın içinde, bir bekleyişin içinde, bir çaresizliğin içinde. Dışarıdan bakan kimse anlamayabilir. Ama kalbine şu cümleyi indir. Üzülme. Allah seninle beraberdir. Bu beraberlik her şeyin hemen değişeceği anlamına gelmeyebilir. Ama senin sahipsiz olmadığın anlamına gelir. Bu beraberlik yolun hiç zor olmayacağı anlamına gelmez. Ama zor yolda yalnız yürümeyeceğin anlamına gelir. Bu beraberlik her istediğinin hemen verileceği anlamına gelmez. Ama hayırlı olanın Allah'ın ilminde saklı olduğu anlamına gelir. Bazen Allah kulunun elinden bir şeyi alır. Kul ağlar. Ben bunu neden kaybettim der. Ama zaman geçer, kalp biraz sakinleşir. Sonra insan geriye bakar ve der ki, İyi ki olmamış, iyi ki gitmiş, iyi ki o kapı kapanmış, iyi ki Allah beni o yoldan çevirmiş. İşte Allah'ın hikmeti böyledir. Sen bugünü görürsün, Allah sonrasını bilir. Sen bir insanın yüzünü görürsün, Allah kalbini bilir. Sen bir kapının parlaklığını görürsün, Allah ardındaki karanlığı bilir. Sen bir isteğin güzelliğini görürsün, Allah o isteğin sana ne yapacağını bilir. Bu yüzden bazen Allah'ın hayır demesi de rahmettir. Bazen geciktirmesi de rahmettir. Bazen alması da rahmettir. Bazen seni yalnız bırakması değil, kalabalıktan koruması vardır. Bazen Allah kalbine şöyle seslenir. Ben senin istediğin her şeyi vermiyorum. Sana hayırlı olanı seçiyorum. Bu cümleyi anlamak kolay değildir. Nefis hemen ister. Kalp sevdiğine bağlanır. İnsan kaybetmekten korkar. Ama iman, Allah'ın tercihine güvenmeyi öğretir. Bir çocuk zararlı bir şeyi istediğinde anne onu vermez. Çocuk ağlar. Anne kötü olduğu için değil, bildiği için engeller. Kul da bazen Rabbinden ısrarla bir şey ister. Allah vermez. Kul üzülür. Ama Allah onun bilmediğini bilir. Belki o istek verilseydi kalbini bozacak, imanını zayıflatacak, huzurunu alacak, seni daha büyük bir kırgınlığa götürecekti. Allah'ın vermemesi bazen görünmeyen bir kurtuluştur. Ey üzgün kalp! Şunu da bil. İyileşmek unutmak değildir. İyileşmek, yaşadığın şeyi hiç olmamış gibi saymak değildir. İyileşmek, yaranın yok olması değil, yaranın seni yönetememeye başlamasıdır. Bir gün aynı olayı hatırlarsın ama eskisi gibi dağılmazsın. Bir insanın adı geçer ama kalbin tamamen yıkılmaz. Bir kayıp aklına gelir ama Allah'a isyan etmezsin. Bir pişmanlık canını yakar ama tövbe kapısına koşarsın. İşte bu iyileşmedir. Allah bazen kulunu yavaş yavaş iyileştirir. Bir anda değil, gün gün, dua dua, gözyaşı gözyaşı, secde secde. Sen acele edersin, artık geçsin dersin. Ama Allah kalbi kendi hikmetiyle onarır. Bazı yaralar hemen kapanmaz. Çünkü o yara sana çok şey öğretir. İnsanlara fazla bağlanmamayı öğretir. Allah'a daha derin yönelmeyi öğretir. Kendini tanımayı öğretir. Merhameti öğretir. Başka kırık kalpleri anlamayı öğretir. Sabırla güzelleşmeyi öğretir. Bazen senin bugün yaşadığın acı, yarın başka birine vereceğin tesellinin kaynağı olur. Sen iyileşince sadece kendin için iyileşmezsin.
Bir gün aynı yoldan geçen birine dersin ki, ben de oradan geçtim. Allah beni bırakmadı, seni de bırakmaz. İşte Allah bazı kullarını böyle olgunlaştırır. Kırar gibi görünen şeyle derinleştirir. Yalnız bırakır gibi görünen şeyle kendine yaklaştırır. Geciktirir gibi görünen şeyle sabrı öğretir. Alır gibi görünen şeyle kalbi arındırır. Üzgün kulunun kalbine bazen tövbe kapısıyla seslenir. İnsan üzüntüsünün içinde sadece başkalarının kendisine yaptıklarını görür. Ama bazen kendi hataları da kalbini yorar. Geçmişte işlenen günahlar, kırılan kalpler, ihmal edilen ibadetler, söylenen yanlış sözler, kaybedilen zamanlar. İnsan bunları düşündükçe daha çok ezilir. Şeytan da tam burada fısıldar. Sen artık düzelemezsin. Allah seni affetmez. Sen çok geç kaldın. Senin duan kabul olmaz. Bu fısıltıları tanı. Bunlar rahmetin sesi değildir. Allah kullarını ümitsizliğe çağırmaz. Allah tövbeye çağırır. Allah'ın rahmeti geniştir. Sen samimi bir pişmanlıkla dönersen, Allah seni kapıdan çevirmez. Tövbe, geçmişi inkar etmek değildir. Tövbe, geçmişe rağmen yönünü Allah'a çevirmektir. Bir insan 1000 kere düşse de 1001. kere Allah'a dönebiliyorsa, kalbinde hala hayat vardır. Allah, üzdün kulunun kalbine şöyle seslenir. Dön, geç kalmadın. Kapım açık. Rahmetim günahından büyüktür. Sen yeter ki kibirlenme. Yeter ki ümidini kesme. Yeter ki bana dön. Bu çağrıyı duyan kalp yeniden dirilir. Belki hemen mükemmel olmaz. Belki yine zorlanır. Belki yine ağlar. Ama artık yönünü bilir. Kalbin kıblesi yeniden Allah'a döner. Bu büyük bir başlangıçtır. Şimdi bu sözleri dinlerken belki sen de içinden geçirdin. Ben hala çok üzgünüm. Ben hala toparlanamadım. Ben hala bekliyorum. Ben hala korkuyorum. Bunda utanılacak bir şey yok. İnsan zayıftır. Kalp incinir, ruh yorulur. Ama müminin farkı şudur. Yorulsa da Allah'tan kopmaz. Ağlasa da dua etmeyi bırakmaz. Beklese de ümidini tamamen gömmez. Düşse de tövbe kapısını unutmaz. Kırılmış olsa da kalbini Allah'a emanet eder. Bugün kendine şunu söyle. Benim acım Allah'a gizli değil. Benim duam boşa değil. Benim sabrım karşılıksız değil. Benim gözyaşım sahipsiz değil. Benim gecem sonsuz değil. Allah dilerse en karanlık geceden sabah çıkarır. Allah dilerse kırık kalpten yepyeni bir iman diriltir. Allah dilerse kapanan kapının ardından daha hayırlı bir yol açar. Allah dilerse insanın içindeki yıllanmış acıyı bir anda hafifletir. Allah dilerse seni senin bile ummadığın yerden ayağa kaldırır. Şimdi kalbini yavaşça Rabbine çevir. Uzun cümlelere ihtiyacın yok. Sadece şöyle de. Allah'ım, ben üzgünüm. Sen beni bilirsin. Allah'ım, kalbim ağır. Sen hafiflet. Allah'ım, ben yoruldum. Sen güç ver. Allah'ım, ben anlamıyorum. Sen hikmetini göster. Allah'ım, ben kaybolmak istemiyorum. Beni sana yakın tut. Bu dua, kırık bir kalbin Rabbine açılmasıdır. Ve Allah, kırık kalplere yakındır. Bazen insan sağlamken kendini yeterli sanır. Ama kırılınca Allah'a daha samimi yönelir. Bu yüzden kırıklığını lanetleme. Onu Allah'a götür. Belki de kalbindeki çatlaklardan rahmet nuru sızacaktır. Şimdi bu sohbeti bir dua ile mühürleyelim. Allah'ım,
Üzgün kullarını sen bilirsin. Kimseye anlatamadığı derdi içinde taşıyanları sen bilirsin. Gece yastığına gözyaşı bırakanları sen bilirsin. Gündüz güçlü görünüp gece sessizce dağılanları sen bilirsin. Ya Rabbi, kalbi kırık olanlara ferahlık ver. Yorulanlara güç ver. Dua edemeyecek kadar tükenenlere yeniden dua kapısı aç. Sabretmekten yorulanlara sabrın içindeki rahmeti göster. Ümitsizliğe düşenlere rahmetinin genişliğini hatırlat. Ya Rabbi, bizi acılarımızla sana yaklaşan kullarından eyle. Bizi kırgınlığını kine çevirenlerden eyleme. Bizi musibet anında sana isyan edenlerden eyleme. Bize Rabbim biliyor diyebilen bir kalp ver. Bize Allah benimle diyebilen bir iman ver. Bize bu da geçer, Rabbim bana yeter diyebilen bir teslimiyet ver. Allah'ım, geçmişimizin pişmanlıklarını affınla temizle. Geleceğimizin korkularını tevekkülle hafiflet. Bugünümüzün yüklerini rahmetinle taşıt. Bize hayırlı kapılar aç, hayırsız kapıları gönlümüzden çıkar. Bizi insanların merhametine değil, senin sonsuz rahmetine muhtaç olduğumuzu bilen kullardan eyle. Amin. Eğer bu sözler kalbine dokunduysa, yorumlara şu soruyu bırakmak istiyorum. Allah'ın bugün kalbine hangi teselliyi fısıldamasını isterdin? Dilersen uzun yazma. Sadece tek bir kelime bırak. Sabır, huzur, şifa, affedilmek, güç, teslimiyet, yakınlık. Belki senin tek kelimelik duan, aynı acıdan geçen başka bir kalbede nefes olur. Bu içeriği kalbi üzgün olan, kendini yalnız hisseden, Allah'ın ona nasıl seslendiğini duymaya ihtiyaç duyan bir kardeşinle paylaş. Sırhanem ailesi olarak duamız şu: Allah üzgün kalplerimizi rahmetiyle konuştursun. Bize acının içinde kolaylığı, yalnızlığın içinde yakınlığı, gecenin içinde sabahı göstermeyi nasip etsin. Unutma, Allah üzgün kulunun kalbine bazen tek bir cümleyle seslenir. Üzülme, ben seninleyim. Selam ve dua ile.